Asa manakor kidabo ang regny zay, asa manakor dahalo ang manjaki, asa manakor arat yan dalang zay. Mitsek ngay tenga mitsek lafahu, nahabi anayang buwabe volenda tahuan ufa angiti anay. Mamini mude mandiha volenda magdi pusera imaning anayang ulom nayang kuraze volenda sahira kira manau zehavelo pitundram nayangi manawa vole fatame atsini falavdra andrinay. Rarintegna tsy mararin'olo, fiainantegna tsy ankiny amin'olo. Mba miasa vary miompeombe, aty miasa dahalo rovoke. Kara zay fiainagna amina iagny, SOS région amina iagny. Mitseky gn'aintegna mitseky lafaho, nahabe anayagny mboavy volendra tsy ahoan'olo fa agnity anay. Maminy mode mandeha volendra magdi pusera imaning anayang ulo aminayang kuraze volendra sahira kira manau zehavelo pitundra aminayangi manawa vole fatame atsini falavdra andrinay. Région ay melaginye, route metrano tsy didinye, faela zay nandigny. Mitseky gn'aintegna mitseky lafaho, nahabe anayagny mboavy volendra tsy ahoan'olo fa agnity anay. Maminy mode mandeha volendra magdi pusera imaning anayagny ulo aminayagny kuraze volendra sahira kira manau zehavelo pitundra aminayagny manawa vole fatame atsini falavdra andrinay. 6 man. East Production.